Assalawma áleykum, kórsetiwimizdiń qádirli ıqlasbentleri. Baslanıp atırǵan búgingi kúnińiz, atqan tań bársheńizge qutlı múbárek bolsın. Assalawma áleykum, qádirdanlar. Tınıshlıqta aǵarıp atqan appaq tań bizdi jáne siz benen diydarlastırmaqta. Íqlasbentlerimizge tań sálemin jollap, júrek tórimizdegi eń jaqsı tileklerimizdi bildiremiz. Iygilikli maqsetlerge talpındırǵan búgingi kún shańaraǵıńızdıń tınıshlıǵı, kewildiń qáterjamlıǵı menen mazmunlı dawam etsin. Baslamaqshı bolǵan hár bir isińizdiń nátiyjesin bersin deymiz. Aspanımız ashıq, elimizde tınıshlıq bolıwın tileymiz hám de jaqsı iygilikli islerdiń baslamasında bolıw hámmeńizge nesip etsin degen tilekte kórsetiwimizdi shayırdıń mına qosıq qatarları menen baslaymız. Demek, ullı isler kútip turıptı seni, dep áziz anamday oyattıń meni, qulshındırıp jaqsılıqqa hámmeni, shuǵla shashtıń kewlimizge appaq tań. Qalmaǵay quyashıń bultlar artında. Íǵbal arnaǵaysań ana xalqıma, bas iyip, diz shógip seniń aldıńda, ayttım jaqsı tileklerdi, appaq tań. Bilesiz be, Gúlchehra, xalqımız ázelden sol qaraqalpaq hayal-qızlarına qumar analıq, márt Tumaris, batır Gúlayımnıń izbasarları degen ullı táriyplerdi berip kelgen. Sebebi xalqımızdıń hayal-qızları, qaraqalpaq hayal-qızları erler menen bir sapta turıp, elimizdiń rawajlanıwına, onıń gúllep jasnawına óziniń salmaqlı úleslerin házir de qosıp kelmekte. Durısında da, mine, usınday tariyx betlerine atı mórlengen márt analarımız, hayal-qızlarımızdıń izbasarları búgin aramızda talay ǵana. Mine, olar ózleriniń aqıl-zakawatı, sabır, tózimi menen jáne bilim hám tájiriybesi menen jámiyetimizdiń gúltajına aylanbaqta. Olardıń islep atırǵan islerin xalqımızǵa órnek etiw biziń ádiwli wazıypamız. Mine, aramızda sonday hayal-qızlardıń biri bar. Olar el tınıshlıǵın saqlap, mine, qáwipsizligimizdi qorǵap, óziniń tuwılıp ósken jerine bolǵan muhabbatın bálentpárwaz sózlerinde emes, al óziniń kásibine bolǵan pidayılıǵı menen dálillewge urınıp atır. Demek, usınday hayal-qızlardıń biri haqqında biz syujet tayarlaǵanbız, názerińizge usınamız. Demek, kóremiz. Hayal-qızlarımız tábiyattan qanshama názik bolıp jaratılmasın, olar ruwxıy tárepten sonshelli kúshli, bárqulla óz maqsetlerine erisiw jolında háreket etip jasaydı. Ómir jolında ushıraǵan hár qanday tosqınlıqlardı aqıl-parasatı, bekkem sabırı menen jeńip ótetuǵın qúdiretli kúshke iye. Mine, sonlıqtan bolsa kerek, anıq bir istiń kózin bilip, isenim menen háreket etedi hám sonlıqtan da jámiyette belsendiligin kórsete aladı. Usınday hayal-qızlarımızdıń biri Tursınay Esemuratova Qaraqalpaqstan Respublikası Ayrıqsha jaǵdaylar basqarmasında qáwipsizligimizdi támiyinlew jolında erler menen bir sapta turıp, 30 jılǵa juwıq waqıttan berli jemisli miynet etip kiyatır. Onıń jıllar dawamında islegen xızmetleri húkimetimiz tárepinen ılayıqlı bahalanıp, Watan pidayısı kókirek belgisi menen sıylıqlanǵan edi. Biz onıń quwanıshların bólisiwdi kewlimizge túyip, ózi menen sáwbetlesken edik. Xızmet dawamında kadrlar hám jeke quram menen islesiw bóliminiń baslıǵı lawazımında kóp jıl miynet ettik. Bul ayrıqsha jaǵdaylar degende qutqarıw jumısları alıp barıladı. Sol qutqarıw jumıslarında qutqarıwshı jas balalardı jumısqa qabıl etip, olardıń sport penen shuǵıllanıwın, densawlıǵın, sol boyı 1,75, sol qarap, sol jumısqa tańlap alıp, hámme sol qutqarıw jumısları alıp baradı. Tiykarınan miynet dem alısına shıqqan bolsam da, sol miynet dem alısınan shıqqannan keyin mına Xojeli rayonı ayrıqsha jaǵdaylar bólimi, Xojeli 20-sanlı kásiplestirilgen órt-qutqarıw bólimshesine náwbetshi dispetcher lawazımına ózgerip, o jaqta dispetcher lawazımında xızmet etip atırman. Bul tarawdıń sonday órtten qutqarıw qıyınshılıqları bar. Óz aldına endi shaqırıwlar boladı. Órt payda bolǵanda shaqırıwlar boladı. Sol shaqırıwlarǵa juwap berip, sol órt óshiriw komandasın jiberemiz. Olar sol óz waqtında órtlerdi saplastıradı. Bir qaraǵanda bizlerdiń jumısımız ańsat bolıp túyiledi, biraq ayrıqsha jaǵdaylar bolǵanda, álbette, qıyın bul jumıslar. Azǵana miynetlerimdi bahalap, Ózbekstan Respublikası ǵárezsizliginiń 33 jıllıq bayramı múnásibeti menen Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesiniń Prezidiumınıń qararı menen Watan pidayısı kókirek belgisi menen sıylıqlandım. Bunıń ushın men kóp-kóp raxmetlerimdi aytaman. Ele de bar kúsh-ǵayratım menen xalqıma xızmet etemen. Ol hár saparı shańaraqlarda amanshılıqtıń bolıwın tilep, óz xızmet wazıypasına kirisiwdi ádet túsine aylandırǵan. Sebebi, órtler menen baylanıslı kewilsiz jaǵdaylar deneńdi túrshiktiretuǵını haqıyqat. Qáwip-qáterler aytıp, esik qaǵıp kelmeydi. Sonlıqtan da ol órtlerdiń aldın alıw ushın itibarlı bolıw kerekligin aytıp, úgit-násiyatlawdan hesh qashan jalıqpaydı. Bárqulla juwapkershilikti moynına alıp, jankúyerlik penen óz xızmet wazıypasın atqaradı. Shaqırıw signalı shalınıp, waqıya ornına operativ órt óshiriw toparın jóneltiw barısında berilgen tapsırmanı múltiksiz orınlap, pidayılıǵın is júzinde kórsetip kiyatır. Kásibine bolǵan mehir-muhabbatı kásiplesleri arasında da ayrıqsha húrmet penen tilge alınıp, olarǵa ibrat bolmaqta. Men Tursınay apa menen 2011-jıldan baslap Qaraqalpaqstan Respublikası Ayrıqsha jaǵdaylar basqarmasında birge xızmet etip kelmektemen. Bunda Tursınay apanıń miynet jolların aytıp ótetin bolsaq, 96-jıldan baslap Ayrıqsha jaǵdaylar basqarmasında xızmet alıp barǵan, bizlerge ustazlıq etip, sol jol-joba kórsetip, sol 2011-jılı jumısqa kirgen waqıtlarımızda kóp jol-jobalardı kórsetken. Minekey, hámme miynetleriniń bárin bahalap, Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesiniń Prezidiumınıń qararı menen Ózbekstan Respublikasınıń 33 jıllıǵı Mustaqıllıq bayram qarsańında Watan pidayısı kókirek belgisi menen sıylıqlandı. Bul menen men Tursınay apanı shın kewlimnen qutlıqlayman. Apamız haqıyqattan hám bul kókirek belgisine ılayıq insan edi. Sonsha jıllıq miynetleri bar. Elege deyin usı Ayrıqsha jaǵdaylar basqarmasında xızmet alıp barmaqta. Tursınay apamız er insanlar menen birgelikte qutqarıw jumısların alıp baradı. Bul hámme hayal-qızlardıń qolınan kele bermeydi, álbette. Jumıslarında tasqın tabıslar tileymiz. Bilim hám tájiriybe qansha kóp bolmasın, bul kásiptiń ózine jarasa mashaqatlı tárepleri bar. Sebebi, kewilsiz jaǵdaylardıń júz bergenligi haqqındaǵı xabarlardı jiyi-jiyi esitiwdiń ózi insannıń kewlin shóktiriwi tábiyiy. Mine, usınday jaǵdaylarda shańaraq aǵzaları, jaqınları oǵan demew bolıp, kewlin kóteriwge, qollap-quwatlawǵa háreket etedi. Ómirlik joldası Sársenbay Berdaqov penen úsh perzentti kamalǵa keltirip, xalıq qatarına qosqan ananıń tınısh-tatıw turmısına shúkirshiligi kóp. Ónip-ósken shańaraqtıń basshıları perzentlerin hámiyshe bilimli bolıwǵa, el-xalqı ushın pidayılıq penen xızmet etiwge jigerlendirip kiyatır. Shańaraqtıń uyıtqısı sıpatında enem miynetkeshligi hám miyrimliligi menen bizlerdi bárqulla qollap-quwatlaydı, deydi kelini biz benen bolǵan sáwbetinde. Men bul shańaraqqa kelin bolıp túskenime 15 jılday boldı. Mine, túsken gezlerimde enem jıllı júz benen kútip aldı. Bul enem meniń súyenishim, meniń tárepdarım, yaǵnıy bular keńesgóyim, bilmegen zatlarımnıń bárin úyretip kelmekte. Mine, ómirlik joldasım menen úsh perzentti tárbiyalap atırmız. Bunda ata-enemniń xızmeti ayrıqsha. Házirgide perzentlerime bilmegenlerin úyretedi. Enem jámiyettiń belsendi aǵzası. Ayrıqsha jaǵdaylar basqarmasında xızmet atqaradı. Óz kásibiniń pidayısı. Miynetlerin bahalap, enemdi sıylıqladı. Onıń ushın bizler júdá quwanıp otırmız. Hár bir hayaldıń tiregi hám súyenishi onıń ómirlik joldası menen shańaraǵı sanaladı. Eger de shańaraqta awızbirshilik, tatıwlıq bolsa ǵana, ol jámiyette óz belsendiligin kórsetip, tabıslarǵa erisiwi múmkin. Biz sóz etken syujetimizdiń qaharmanı da jaqınlarınıń itibarı hám qollap-quwatlawınan kúsh alıp, ana Watanına bolǵan sheksiz muhabbatın pidayılıǵı menen is júzinde dálillemekte. Húrmetli teletamashagóyler, sizlerge xosh keypiyat tilep biz kórsetiwimizdi dawam ettiremiz. Mine, búgin 23-oktyabr, Xalıqaralıq mektep kitapxanaları kúni eken. Mine, hámmeńizge málim, kitaplardıń insan sanasın bayıtıwda tutqan ornı ayrıqsha. Mine, sonday-aq, mine, biziń kórsetiwimizde turaqlı berilip kiyatırǵan Gáwhar sózler rubrikasınıń da maqseti, mine, siz tamashagóylerdiń sózlik qorın bayıtıwǵa úles qosıw. Durısında da, bizge málim hám málim bolmaǵan sózlerdiń sol mánisin, onıń mazmunın bilip alıw ushın biz, álbette, kitaplarǵa júzlenemiz, ádebiyatlarǵa júzlenemiz. Onıń ushın bizde sol qaraqalpaq xalqınıń tariyxıy dástanları deysiz be, qaraqalpaq folklorı toplamları deysiz be, sonıń menen birgelikte qaraqalpaq tiliniń túsindirme sózligi toplamın oqıw arqalı usınday ózimizge biytanıs bolǵan sózlerdiń mánis-mazmunın bilip alıw ushın xızmet etip atırıptı bul ádebiyatlar. Hám sonıń menen birgelikte keleshek jas áwladtıń ana tilimizge bolǵan húrmetti saqlaw, onıń qanday da bir bay ekenligin túsiniw ushın usınday ádebiyatlar, usınday toplamlar úlken xızmet atqaradı. Demek, sózimizden ańlaǵan bolsańız. Teletamashagóyler, siz kútken Gáwhar sózler rubrikasına náwbetti beremiz. Marhamat. Tazǵara, jırtqıshlar toparınıń qarshıǵalar tuqımlasına tiyisli óli dene qaldıqları menen azıqlanatuǵın qus. Túrkiy-mońǵol tillerindegi eski ornitonimlerge mına atamalar kiredi: tuwalaq, qarshıǵa, búrkit, suńqar, tazǵara, bódene hám taǵı basqalar. Marat Qojanov. Tazsha, tazbala, kál bala. Túsinde Tazsha paqır bul sarayǵa patsha boldı. Ámet Shamuratov. Tazı, ań alatuǵın, júni tıqır, júyrik iyt. Kóz ushında shawıp kiyatırǵan tazıǵa kózi tústi. Jolmırza Aymurzaev. Tayjaq, ayaqqa kiyetuǵın sharq, etiktiń eski túri. Taylaq, 1 jastan asıp, ele 2-ge tolmaǵan túye. Sennen tuwǵan taylaq bolsa, bul da bergen sıylıq bolsa, tóliń menen bayraq bolsa, ónip óser túye ekenseń. Kúnxoja Ibrayım ulı. Taynapır, úlken, náhán. Háwizdiń qır dógeregine taynapır gújimler egilgen. Qarjawbay Aralbaev. Húrmetli teletamashagóyler, dasturxan átirapında bizdi tamashalap otırǵan bárshe zamanlaslarımızǵa jaǵımlı ishtey tileymiz. Kún dawamında jaqsı keypiyat sizdi hesh qashan tárk etpesin. Baslamaqshı bolǵan hár bir isińiz ońınan kelsin degen tilekte kórsetiwimizdi dawam ettiremiz. Bilesiz be, Gúlchehra, insan ushın densawlıqtan, onıń salamatlıǵınan artqan nárse joq. Sonıń ushın da salamat turmıs tárizin úgit-násiyatlaw biziń eń ádiwli wazıypamız bolıp tabıladı. Salamat turmıs tárizin úgit-násiyatlawdan hesh qashan sharshamaymız. Haqıyqatında da, sonlıqtan da xalqımız "Densawlıqtıń qádirin bil, háste bolmastan burın", deydi. Mine, áziz, erte tańnan turıp, dene shınıǵıwların orınlaw, turaqlı sport penen shuǵıllanıw bul organizmde qan aylanısın jaqsılap ǵana qoymastan, bul kún dawamında insanǵa tetiklikti inam etedi. Al tetik bolǵan insannıń hár bir isinde ónimdarlıq boları anıq. Mine, bizde turaqlı túrde «Salamatlıq sırları» rubrikası siz tamashagóylerdiń názerine turaqlı túrde usınılıp kiyatırıptı hám de shıpakerdiń másláhátine ámel etken halda densawlıǵımızǵa itibarlı bolıw kerek ekenligin olar da bizlerge úgit-násiyatlawdan jalıqpaydı. Rubrikamızdıń búgingi sanında bolsa biz ana sútiniń áhmiyeti haqqında sóz etpekshimiz. Demek, «Salamatlıq sırları» rubrikasın tamasha etsek. Perzent ómirimizdiń gúlleri, keleshegimiz dawamshıları. Sonlıqtan da xalqımız júdá balajanlı. Ásirese, shańaraq aǵzası jáne birewge kóbeyse, dúnyaǵa náreste kelse, úlken quwanıshlar menen qarsı alamız. Jas bosanǵan ana menen gódektiń densawlıǵına itibarlı bolıp, pármana bolamız. Áyne, jańa tuwılǵan náresteniń densawlıǵınıń bekkem bolıwında ana sútiniń ornın hesh nárse menen almastırıp bolmaydı. Qosımsha awqat berilip atırǵan balalarǵa qaraǵanda tolıq ana súti menen azıqlandırılǵan gódeklerde keselleniwler 2,5 esege kem ekenligi dálillengen. Ilimiy izertlewler sonı kórsetedi, eger de ana súti menen gódeklerdi azıqlandırıw 100%-ǵa kóterilse, hár jılı dúnyada 5 jasqa shekem bolǵan 820 mıń bala, 20 mıń hayaldıń ómiri saqlanıp qalınadı eken. Hár bir hámiledar bolǵan hayallar bul fiziologiyalıq jaǵday bolıp, ol ózine zıyan keltiretuǵın nárselerden, stresslerden, hár túrli qolaysız jaǵdaylardan, baxıtsız hádiyselerden ilajı bolǵansha hár túrli juqpalı keselliklerden ózin saqlap barıw kerek. Ol ishindegi kishkentay júreginiń astında kishkene urıp turǵan júrekke birinshi ózi juwapker hám hár túrli zıyanlı nárselerden saqlasa, shıpakerlerdiń aytqanlarına, másláhátlerine ámel qılıp barsa, waqtında poliklinikalarǵa, ózlerine bekitilgen poliklinikalar waqtında kórikke kelip tursa, ózinde racionallıq awqatlanıw tártiplerin, qaǵıydaların bir tártipte alıp barsa, bizler hám ananıń, hám balanıń eń jaqsı nátiyjelerine hám de salamat tuwılıwına eki jaqlama bizler úles qosqan bolamız. Al endi jańa tuwǵan hayalda eń birinshi sol balası ińgálap dúnyaǵa kelgennen keyin, kókiregine qoyǵannan keyin bala ózinde deni saw bolıp, ay-kúni jetilisip tuwılǵan bala, ol ózi shártli refleks túrde kókirek sútti izlep baslaydı. Sonday waqıtta anaǵa bizler durıs túsindiriwimiz kerekpiz, balanı qáytip emiziw kerekpiz, awzına qalay aparıwımız kerekpiz, keyin qanday waqıtta sútler qashıp ketedi ana sútinde, solardı bizler waqtında anaǵa túsindirip barıwımız kerekpiz. Eń birinshi ana súti bul hayal ushın paydalı jaǵın aytatın bolsaq, bul prolaktin hám oksitocin gormonların islep shıǵaradı. Prolaktin gormonları bul hayaldıń nerv sistemasında islep shıǵılsa, oksitocin gormonı ana sútinde bul jatırdıń qısqarıwına alıp keledi. Bul nátiyjede 6 aylıqqa shekem qálemegen, yaǵnıy rejelestirilmegen hámiledarlıqtan saqlanıwǵa úlken áhmiyetine iye. Al bala ushın, náreste ushın ana súti áhmiyeti bul balanıń, perzenttiń dúnyaǵa kelgennen keyin eń birinshi kúnindegi, ómirindegi eń birinshi bul profilaktikalıq shanshıw, yaǵnıy bizlerdiń tilimizde privivkası, ómirindegi eń birinshi privivkası dep arqayın ayta alamız. Bul birinshi uwıs, ana súti birinshi uwıs sútinen turadı. Bul hámme elementlerdiń, vitamin, minerallardıń óz ishine alǵan hám de deni saw bolıp, salamat bolıp ósiwinde, hár túrli juqpalı keselliklerdiń juqtırıp almawında ózinde tuwma immunitet balada payda boladı. Hám bul ana sútin 6 ayǵa shekem tek ǵana ana súti menen náresteni azıqlandırıp barıw kerek. Ana sútin azıqlandırıp barǵan waqtında biz hayalǵa óziniń racional awqatlanıwın, itibarlı bolıwın, hár túrli stresslerge, ashıwshańlıq penen túrli depressiya halatlarına túspewdiń bizler aldın alıp, hayalǵa hám onıń shańaraq aǵzalarına, ata-enesine, kúyewine, yaǵnıy bizlerde házir universal progressiv model sisteması islenip, rejeli túrde hámme poliklinika, birlemshi Medicina birlemshi profilaktika mekemelerinde usı taqılette bizler rejeli túrde jumıs alıp barıp atırmız. Universal progressiv modelde, yaǵnıy eko-karta menen jumıs islegenimizde, sol jas kelinshektiń bir ózi menen ǵana emes, onıń shańaraq aǵzaları menen, yaǵnıy sol shańaraqtıń aurası menen bizler tolıq tanısıp, birgelikte sol hayalǵa járdem berip, sol depressiya halatta, mısalı, jańa tuwǵan hayal depressiya halatqa túskish boladı, ózin shetke alǵısı keledi, hár túrli jaman qıyallarǵa barıp, ózin ózi shetke alıp, túrli jaman jaǵdaylarǵa barmaw ushın hámme birgelikte sol hayalǵa shille dáwirinen hám ana sútiniń durıs waqtında alıp barılıwı ushın bizler kómekshi bolamız. Sonday-aq, jas bosanǵan ana menen balanıń birge bolıwı balanıń ruwxıyatı ushın da paydalı bolıp, eki insan arasında emocionallıq baylanıs ornatılıp, bul nárestege qolaylıq hám qáterjamlıqtı inam etedi. Al náresteniń mańlayın sıypalap, erkeletiw ana-bala arasındaǵı mehir-muhabbat sezimlerin ele de bekkemleytuǵını málim. Mine, bunı hámiledar hám jas bosanǵan hayal-qızlarǵa úgit-násiyatlawda besinshi sanlı shańaraq poliklinikasınıń miyirbiykeleri itibarǵa ılayıq jumıslardı alıp barıp, ózine bekitilgen aymaq xalqına tiyisli tártipte túsindiriw jumısların alıp barmaqta. Házirgi waqıtta ayırım jas kelinsheklerimiz túrli qosımsha jasalma awqatlar menen perzentlerin, nárestelerin azıqlandırǵısı keledi. Olardıń ózleriniń sol waqtınan únemlegisi keledi, óziniń qáddi-qáwmetin oylaǵısı keledi. Hám ol oqıwda bolsın yaki jumısta bolsın, basqa jaǵdaylarda da sol awqattıń tayarlanıwı ańsat dep, ańsat jolına ótkisi keledi. Bul biraq eń 6 aylıqqa shekemgi balalarda bul nadurıs dep ayta alaman. Nege deseń, 6 aylıqqa shekem balanıń ishek sistemasında talshaları boladı. Sol talshalardıń 6 aylıqtan keyin rawajlanadı, al soǵan shekem ana súti ishekti tayarlap beredi. Al sol talshalar 6 aylıqtan keyin ishektegi sol silekey bezleriniń jaqsı rawajlanıwında, odan keyin 7 aylıqtan baslap qosımsha awqattı bizler baslawımız múmkin. Onda da qosımsha awqat baslanǵan waqıtta óziniń belgilengen norması bar, belgilengen muǵdarı bar hám de shıpaker menen másláhátlesken halda balasınıń jaǵdayına qarap qosımsha awqatı belgilenedi. Basta az-azdan, tez-tezden hám bir qosımsha awqat penen birgelikte ana súti menen azıqlandırılıp barılıwı shárt. Ana súti menen emiziw ushın náresteniń waqtı, saatı, qansha waqıt emiziliw kerek, hesh waqıtta kórsetilmegen. Bala qansha qálese, anasın sonsha emiw kerek ol bala. Hám de bala normada sol 6 ayǵa shekem ana sútine toyınsa, onda hár túrli allergen jaǵdaylardıń bolmawı, ishek keselliklerinde, qısqı máwsimlerde kóbine-kóp ORI keselligi menen, yaǵnıy respiratornıy kesellikler menen, gripp kesellikleri menen kesellenbewdiń da eń birinshi sol aldın alǵan bolamız. Birlemshi mekemelerinde islewshi biz miyirbiykeler hár bir ózimizge bekitilgen aymaqlardaǵı jańa tuwǵan hayallarımızǵa, jas kelinsheklerge, 2-3 jasqa shekemgi balaları bar bolǵan analarımızǵa bárqulla olardıń racional awqatlanıwı, ana sútiniń áhmiyeti eń birinshi bala ushın hám sol shańaraq ushın hám ekonomikalıq jaqtan, hám densawlıq jaqtan qolaylıqlar, eń qolaylı azıq-awqat ekenin, olardıń salamat turmıs tárizine qáliplestiriwin, zıyanlı nárselerden ózlerin saqlanıwın hám de shıpaker kórigine waqtında profilaktikalıq kóriklerge kelip turıwın biz aytıwdan hám túsindiriwden sharshamaymız. Jańa tuwılǵan nárestelerdi turaqlı ana súti menen azıqlandırsaq, raxit, kemqanlıq, asqazan-ishek jumıslarınıń buzılıwı menen keshetuǵın kesellikler baqlanbaydı. Búgin dúnyanıń túrli tárepinde ana sútine uqsaǵan ónimlerdi, yaǵnıy qosımsha azıqlardı oylap tabıw ústinde izleniwler alıp barılıp atırǵanı málim. Biraq olardıń hesh biri ana sútiniń ornın basa almaytuǵını anıqlandı. Eger dúnyaǵa kelgen náresteniń tolıq ósip rawajlanıwın, kámil insanlar bolıp jetilisiwin qáleseńiz, ana súti menen azıqlantırıwǵa háreket etiń. Hámmemizge málim, xalqımız ázel-ázelden sol jerden ónimli paydalanıp, ózleriniń sol mańlay teri menen ónimlerdi jetilistirip kelgen. Sonıń menen birgelikte, bul óz náwbetinde dástúrxanlarımızdıń molshılıǵın támiyinlewde, sonday-aq, bazarlarımızda arzanshılıqtıń bolıwına óziniń unamlı tásirin tiygizedi. Durıs aytasız, Áziz. Mine, sonlıqtan da qırmandı moldan jıynap, xalqımızdıń qıs azıǵın toplaw atayı diyqanlarımız ushın úrdis bolǵan. Sonlıqtan da qısı-jazı dástúrxanlarımız miywe-palız, baw-baqsha ónimleri menen tolı boladı. Mine, ana topıraqtı tawsılmas ǵáziyneniń kánine megzetip, jerden ónimli paydalanıp otırǵan zamanlaslarımız haqqında, yaǵnıy xojelishi zamanlaslarımız haqqında biz syujet tayarlaǵan edik. Demek, bul syujetti sizlerdiń názerińizge usınbaqshımız. Demek, húrmetli teletamashagóyler, syujetti tamasha etsek, marhamat. Gúz máwsimi awıl xojalıǵında jumıslardıń ǵaja-ǵash pát alatuǵın máháli. Qaysı bir awıl-aymaqqa barıp qaramayıq, atayı diyqanlar tınımsız hárekette. Maqseti, ayazlı kúnler esik qaqpastan burın erte báhárden egilip jetistirilgen ónimdi sepsitpey jıynap, terip alıw, xalqımızdıń ǵamın oylap, qıs azıǵın moldan toplap, abadan turmısına negiz jaratıw. Qıymıldaǵan qır asar degen danalıq gáp búgin kópshiliktiń turmısındaǵı tiykarǵı súrenine aylandı desek, qátelespeymiz. Óytkeni, miynet etseń ǵana onıń jemisin tatıp, qurǵınlıqta ómir súriwiń, el-xalqıńa órnek bolıwıń múmkin. Ázelden atayı diyqanlar elatı sanalǵan Xojeli rayonı xalqı jer menen tillesip, onnan mol dáramat alıwdıń usılların jaqsı meńgergen. Ana jerimizdi tawsılmas ǵáziyneniń kánine megzetip, hár bir qarıs maydannan ónimli paydalanıwǵa háreket etip atır. Bul óz náwbetinde Xojeli rayonı fermer diyqan xojalıqları hám qıytaq jer iyeleri keńesi tárepinen qollap-quwatlanıp, ámelge asırmaqshı bolǵan jumıslarına qanat baǵıshlamaqta. Xojeli rayonımızdaǵı tamarqa jer iyeleri rayonımızdaǵı esaplaǵanda 850 gektar tamarqa jer iyeleriniń jeri bar. Sonnan atap ótkende bar, házir maqtanısh qılıp ayta alamız, jıldan-jılǵa óz-ózin bánt qılıp atqan adamlar kóbeyip ketti. Yana bir aytıp ótetuǵınımız, bizler 90 bası chesnok, piyaz egiw kerek. Házir rayonımızda mine Nókis qalasın, bazarlardı támiyinlep turıptı. Mine, házir ózińiz gúwa bolıp turǵanıńızda, mine, baǵban xojalıǵında, Axmetovlar shańaraǵında mine gúl jetistiredi. Mine neshe jıldan beri usı gúllerdi jetistiredi. Gúldiń esabınan ózi-ózin bánt qılıp, balaları, qızların, meniń óziniń shańaraǵın usı menen bar ǵoy, kún kórisi bárin kórip otır. Bul jerde bar ǵoy, házirgi zamanagóy tamshılatıp suwǵarıwǵa ótip atırmız, solardan úyrendi. Bul tamshılap suwǵarıwdıń abzallıqların kórip atırıptı. Mineral tóginlerdi bári usınıń bir bochkanıń esabında beriledi bári. Yana bir aytatuǵın jerim, bul jerde házir 24 sotıq jer bolǵan bolsa bar, 10 sotıǵı shorlanıp jatqan jerdi bul Dáwran degen jigit ózi ashıp, házir gúwası bolıp alsa, qanday gúllerdi egip qoyıptı. Mına Kitaydan kelgen gúllerdi jetistirip, biziń elimizde de islese boladı eken ǵoy. Yana quwanarlı jeri, balalardı jumıs penen ózinen ózi keleshekte bir hónerdi úyrenip atır, hónerdi, diyqanshılıq hónerin úyrenip atır. Yana bir aytıp ótetuǵınımız, bizler Xojeli rayonında agro tamarqa klasteri ashılǵan, oqıw márkezi, oqıw tájiriybe uchastkaları bar. Jańadan Prezidentimiz qararına asasan ashıldı. Fermerler keńesiniń janında. Bul jerde hár bir tarawda jas balalardı qanday diyqanshılıqqa úyretetuǵın bolsa, mına Dáwran degen bul bala da gúlshilik arqalı óziniń sabaǵın berip, bizlerdi mektepte sol balalardı oqıtadı. Házir shet elge barıwdıń keregi joq, ózimizden mashǵulatlardı shıǵarıwǵa oǵan kózimiz jetti. Nege degen soń, ene qaytalap aytaman, 2-3 jıldan beri bar, bul tamarǵadaǵı hár bir insan tamarǵadan 1 sotıx bolsa da jerden paydalanıwǵa. Mısal ushın, teplica, 1 sotıxlı teplicalar bar. Házir awıl aymaǵındaǵı ózleriniń magazinleri menen sóylesip, dala dúkanları bar, ózleriniń qıyar, pomidordı berip tur. Rayonımızda hár bir shańaraqtıń iyeleri óz miyneti menen, óz kúshi menen barıǵı shańaraǵın baǵıp, jumısqa tayın ekenligin hámmesin ishontirip ayta alamız. Bir waqıtları qarawsız qalǵan bul maydanlar búgin kórgen kózdi quwandıratuǵın gúlzarlarǵa aylanıp atır. Ásirese, gúz paslında gúllerdiń jáwlan urıp, átirapqa xosh iyislerdi taratıwı oǵada jaǵımlı. Gózzallıq álemi kewil sarayıńdı jarıtıp, zeynińdi ádewir kóteredi. Insannıń miynetsúygishligi menen jaratılǵan sulıwlıqqa tásin aytıp, qayıl qalasań. Baǵman mákan puqaralar jıyını turǵını Dáwran Ámetovtıń ata kásibi gúlshilik. Ákesiniń súygen kásip-kárin dawam ettirip kiyatırǵanına da bıyıl sarras 20 jıl boldı. Gúllerge mehir berip, onı ósirip, tárbiyalawǵa, jańa sortların kóbeytiwge ayrıqsha kewil bóldi. Úy qaptalındaǵı 24 sotıx jer maydanına túrli gúl túrlerin egip, ishki bazarlarımızdı ózleri óndirip alıp otırǵan gúller menen támiyinledi. Áyne waqıtta 8 sotıx jer maydanına ıssıxana qurıp, qıs máwsiminde de gúllerdi kóbeytiwdiń háreketine kirisip atır. Xrizantema, yaǵnıy shar tárizli bul gúldi tájiriybe sıpatında bıyıldan baslap jetistirmekte. Salqın hawa rayına beyimleskenlikten, tiykarınan sentyabr, oktyabr aylarında gúllep, 5-7 gradustaǵı salqın suw menen suwǵarılǵanı maqul boladı. Óytkeni bul gúller ıssı hawa rayına iykemlespegen, deydi ákesiniń jolın dawam ettirip kiyatırǵan perzenti Azada. Men kishkene waqtımnan dedemniń gúlge qızıǵıwshılıǵın kórip, mende de qızıǵıwshılıq arttı gúlge degen. Kishkene waqtımnan dedemniń qasında júrip, gúlshilikti úyrendik. Hár túrli gúllerdi úyrendik. Buket soǵıp hám úyretti dedem kishkene waqtımızdan. Atızımızǵa roza gúl, globus gúl, mimoza gúllerimizdi egip qoyıppız. Ózlerimizdiń úyimizdiń aldına da hár túrli gúllerden egip, párwarish qılıp atırmız. Az buyırda 14 sotıxqa roza gúl, 8 sotıxqa globus gúlimizdi, mimoza gúlimizdi 1 sotıx jerge egip qoyıppız. Globus gúlin birinshi jılı egip atırmız. Dedem ózi alıp kelip egip atır, tájiriybe nesinde. Negizi Watanı Qıtay. Biziń jerimizge maslashıp, mınanday bolıp ashılıp turıptı ǵoy. Globus gúllerimiz gúzdiń basınan baslap ashılıp baslaydı. Tamshı suw bilen házir suwǵarıp atırmız. Shetlerin tazalap. Házirgi kúnde bul gúllerge talap joqarı. Qarıydarlarımız gúlshiler, Nókis qalasına tarqatamız. Bashta túbek gúlge otırǵızıp, keyin atızǵa otırǵızamız. Atızda tura beredi, gúz kelse ashılıp, gúzdiń basında ashılıp, ózi tura beredi. Keyin ózi solıp qalıp, keyin qaytadan ósip shıǵa beredi de astınan. Globus gúline dalada egiw kerek, ishte shıdamsız, ishte turmaydı, solıp qaladı kóp waq. Dalada tursa, kóp waq turadı. Hám úydiń aldın sulıw qılıp turadı. Bul gúllerdiń basqa gúlden ayırmashılıǵı hám sulıw, hám bir ne basqasha da, kórinishi de, shákli de, iyisi de jaǵımlı bolıp shıǵadı. Dedemniń mehnatınıń arqasında shu bizler hám gúlshilikti úyrenip, áyni payıtta turmıs ortaǵım bilen shu gúlshilik sahasında islep atırmız. Dáramatımız yaqshı, shu gúldiń arqasınan dúkan ashtıq, ekinshi filialımızdı Nókis qalasınan ashtıq. Yaqshı dáramatımız. Kóp nárselerge erisiw múmkin. Tek háreket qılıp, miynet etip, jumıstan qashpay, yaqshı miynet etse, rawajlanadı. Gúz aylarında egislikten bosaǵan jer maydanların bos qoymastan, suwıqqa shıdamlı bolǵan palız eginlerin egiwde rayon xalqı ádewir tájiriybege iye. Sonlıqtan da diyqanlarımız toqsanbastı usılında ıqlım sharayatımızǵa iykemlesken piyaz, chesnok, kók shóplerdi egip jetistirip kiyatır. Maǵlıwmat ushın sonı aytıp ótiw orınlı, biz jasap atırǵan aymaqta qıs paslı 15-dekabrden baslanıp, 15-martqa shekem 3 ay, yaǵnıy 90 kún dawam etedi. Jerge egilgen egin 90 kún topıraq astında turıp, báhárdiń keliwi menen tez ónip shıǵa baslaydı hám bul erte zúráát beriw múmkinshiligin jaratadı. Xojeli rayonında 850 gektar jer maydanda úy qaptalı qıytaq jer iyeleri bar hám bul puqaralarımız gúz ayında egiletin, yaǵnıy sentyabr, oktyabr ayında egiletin 90 baslı usılındaǵı chesnok piyaz egiw biz Xojeli rayonına 179,4 gektar maydanǵa egiwdi reje qılıp alǵanbız. Hám búgingi kúnge kelip 100% sol rejeni artıǵı menen egip, erte báhárde, Quda qálese, piyaz chesnok halatında bazarımızdıń arzan bolıwın támiyinlep kiyatırmız. Húrmetli Prezidentimizdiń, mine, úy qaptalı qıytaq jerinen únemli paydalanıw hám sol hár bir videoselektorında jerden únemli paydalanıp hám eki-úsh márte jerden dáramat alıw hám eki-úsh márte hasıl alıw, sonı almaslap egiw degen usıllar jolǵa qoyıp atır. Bunnan bizlerdiń Xojeli rayonı turǵınları únemli paydalanıp, mine, kórip turǵanıńızday, 90 bas usılında piyaz ónimlerin egip qoyıptı. Tamarqa jer iyelerimiz qıs aylarında da toqtap qalmaydı. Máselen, usı 90 bas usılında ekken nelerimizge de mineral oǵıt tógin menen támiyinlep, tógin berip qaraydı. Organik tóginimizdiń ózin, mine, tayarlap atırıp, qol bala usılında, házir kórseńiz boladı. Sol qol bala usılında tógindi qoyıp, sol tógindi shire qılıp, paketlarǵa salıp, yashiklep tayarlap qoyamız. Sol yashiklerge tayarlap qoyǵannan keyin erte báhárde bir-bir tuqımnan salıp shıǵıp, bunı atızǵa kóshiremiz. Qıs ayında da bular ulıwma tınbay miynet qılıp, ózine, semyasına dáramat alıp kelip atır. Hár bir qarıs jerden únemli paydalanıp, diyqanshılıqta mol tájiriybe toplap, qońsı-qobaǵa ibrat bolıp kiyatırǵan shańaraqlardıń birindemiz. Shaǵalakól mákan puqaralar jıyını turǵını Quwanısh Nurımbetov ata kásibin dawam ettirip, hadal miynetiniń arqasında turaqlı dáramat deregin tapqan. Úy qaptalındaǵı 20 sotıq jer maydanına zárúrli bolǵan barlıq awıl xojalıq ónimlerin egip, onnan hár jılı mol zúráát jetistirip kiyatır. Qızıl burıshqa qıs aylarında talaptıń joqarı bolatuǵınlıǵın inabatqa alıp, jıynap-terip alǵan ónimlerin keptirip, qaqlawdı da jolǵa qoyıp atır. Mine, húrmetli Prezidentimizdiń tapsırmaların tolıǵı menen orınlap turǵan shańaraqta turmız. Bul mına Nurımbetov Quwanıshtıń xanadanında qol bala usılında, yaǵnıy qurıtıw, máselen, házir texnologiyalarımız rawajlanǵan, qurıtıw cexları, qurıtıw úskeneleri ornatıp hám imtiyazlı kreditlardan, mámleketimiz jaratıp berip atırǵan imkaniyatlardan tuwrı paydalanıp, imtiyazlı kreditlardan paydalanıp alıp atırıptı. Bul shańaraq iyesi qol bala usılda, yaǵnıy óziniń jasaǵan ápiwayı usılda jandasıp, mine, usı ashshı burısh deymiz, mine, ashshı burıshtı úyinde qaqlap, jetistirip, ishki bazarımızdıń arzan bolıwına óz úlesin qosıp kiyatırıptı. Eksportbap ónimlerdi jetistiriwdi jolǵa qoyıw, bul bizlerdiń maqsetimiz hám bunı xalıqqa úgit-násiyat qılıwdan biz jalıqpaymız. Máwsimde mol qırman toplap, qızıl burıshtan bosaǵan jer maydanların bos qoymastan, 10 sotıq jerge 90 bastı usılında kók piyaz ekti. Maqseti erte báhárden bazarlarımızdı baw-baqsha ónimi menen támiyinlew, bul arqalı xalqımızdıń dasturxanlarınıń molshılıǵına úles qosıw. Egiletuǵın 24 samarqa jerimiz bar. Sodan 10 sotigine mına kók piyaz 90 bas egilgen. Abzallıqları dep. Abzallıqları, bul qıshı bilen báribir jer hám qurı turadı ǵoy. Shunı bıyıl egip qoysaq, endigi jıl báhárda, mına báhárdiń artıqshılıǵı degen waqtında dáramat keledi. Máselen, bizler ushın eń zorı mına báhárdiń kúni hámmede jańa jer súrim, bılay, endi diyqanshılıqtıń qárejetleri boladı ǵoy, shu qárejetlerge biymálel arqayın jetetin dárejede dáramat boladı. Ol birinshiden. Endi ekinshi abzallıǵı, bunıń bunnan boshaǵan jerge endi házir nál egemiz ǵoy hámmemiz hám, pomidor deymiz, qıyar, nál egetuǵın bolsańız, qálegen diyqanshılıǵıńızdı egip alsańız boladı. Ol sizge, máselen, endigi jıl diyqanshılıǵıńız ushın hesh qanday kesent etpeydi. Jıldıń keliwine qarap, aprel ayınıń basınan baslap qoparıp satıwǵa boladı. Eń uzaq satıp kórgenimiz 28-aprelden 9-mayǵa shekem eń uzaq barǵanı. Piyaz tuqım alıw ushın egiledi, tuwrı ma? Máselen, jurt piyaz bolsın, egiledi, karnayın tuqım pishkennen keyin, endi kewdirip jıynap alamız deydi ǵoy. Tuqım pishkennen keyin egip baslay beriwge boladı. Ózi tuqımı pishedi, egiletuǵın waqtı kelgeni. Sebebi tábiyatta ózi jıǵılıp, ol ene ónip kete beriw kerek ǵoy. Máselen, insan qatnasıǵısız hám bul zatlar kóbeyiwi kerek. Sonıń ushın tuqımı pishkennen keyin egip baslawǵa boladı. A bizler, máselen, shaxsan meniń ózimnen kelip shıǵatuǵın bolsaq, endi kóbinshe bizler tuqımdı alıp turıp pishkennen keyin salqın jerde saqlap qoyıp, sentyabr ayınıń 20-sınan keyin egemiz. Nege degende, 20-sına shekem atshı burısh egemen ǵoy. Atshı burıshtıń daqılın jıynap alıwǵa boladı da. Sonıń ushın men ózim 20-sentyabrdan keyin egemen. 90 bastıdan yaqshı dáramat qılıwǵa boladı. Yaqshı dáramat qılıwǵa boladı. Men endi ózim esaplap kórmedim. Nege degende, 10 sotikten endi 10 million somday sap dáramat qılıwǵa boladı. Kóp adam qızıǵadı da, piyazdıń dáramatı qanday dep. Bul birinshiden diyqanshılıq, bunıń pálán som dáramat shıǵadı dep, o hesh kim bir zat aldınnan ayta almaydı. Biraq bir shunday bir qızıq waqıya boldı. 2015-jıl mına 90 bastı piyaz ektik bizler. Bazarda sawda shu dárejede tómenledi. Shunday waqıtta zıyan kórdik, máselen, endi tuwrı mına shıǵarǵan shıǵınımız tam jawmay qaldı 2005. Biraq 2016-jıl shu dárejede endi bir piyaz qımbattı hám mına Qazaqstan, basqa respublikalarǵa da yaqshı tarttı. Bir ógizshe satıp Damas mashina aldım men. Házir mına úyim, jayım, hámme nárseni shunıń arqasınan islep otırıppan. Diyqanshılıq qılǵan adam kem bolmaǵan hesh qashan. Miynet etseń erinbey, toyadı qarnıń tilenbey. Xalqımızdıń yadına mórlengen bul naqılǵa ámel etiw búginniń talabı bolmaqta. Biz joqarıda sóz etken zamanlaslarımız hadal miynetiniń arqasında qurǵınlıqta jasap, tek ǵana ózleriniń emes, al xalqımızdıń ǵamın oylap, abadan turmısın támiyinlewge minnetsiz túrde úles qosıp kiyatır. Mine, húrmetli teletamashagóyler, negizinde jerge mehir berseń, miynet berseń, álbette, ol óziniń nátiyjesin bereri anıq. Mine, usınday miynette baxıt tapqan insanlardıń miynetkeshligi haqqında tayarlanǵan syujetti tamasha ettińiz. Álbette, usınday gúz máwsiminde, mine, egislikten bosaǵan jer maydanların bos qaldırmastan, oǵan, mine, usınday gúz aylarında 90 bastı eginlerdi egiw, erte báhárden sol bazarlarımızdıń arzanlıǵın támiyinlewge óziniń úlesin qosqan bolar edi. Sonlıqtan da, áziz, biz tamashagóylerimizdi, zamanlaslarımızdı jerden únemli paydalanıwǵa shaqırıp qalamız. Álbette, jerden paydalanıw ushın hár bir shańaraqta, hár birimizde imkaniyatlar bar. Bunıń ushın húkimetlik dárejede de itibar qaratılıp atırǵanlıǵın umıtpawımız kerek. Húrmetli teletamashagóyler, usı temadan uzaqlaspaymız. Demek, bizde kórsetiwimizge álleqashan miymanlarımız mirát etilgen jetip keldi. Sizlerdi olar menen tanıstırıp ótsek. Ózbekstan Toǵay xojalıǵı agentligi bas qánigesi Muratbay Ǵaniev hám de Qaraqalpaqstan Respublikası Toǵay xojalıǵı komiteti bóliminiń baslıǵı Azamat Ámetovlar búgin studiyamızda miymanda. Assalawma áleykum, studiyamızǵa xosh kelipsiz. Assalawma áleykum. Hámmeniń xabarı bar, jaqında ǵana, yaǵnıy 21-oktyabr kúni Prezidentimiz basshılıǵında Jasıl mákan ulıwma milliy joybarı sheńberinde usı kúnge shekem ámelge asırılǵan jumıslardıń nátiyjeliligi hám de keleshekke belgilep qoyılǵan wazıypalar boyınsha sol videoselektor májilisi ótkerildi. Endi ótkerilgen májiliste mine usınday tapsırmalar berildi taraw xızmetkerlerine, yaǵnıy Jasıl mákan ulıwma milliy joybarınıń orınlanıwın támiyinlew. Endi bul baǵdarda, Muratbay aǵa, respublikamızda jumıslar qolǵa alınıp atırǵan bolsa kerek. Mine, siz benen usı videoselektor májilisinen alǵan tásirlerińiz, ulıwma Prezidentimizdiń berilgen tapsırmaları bizde qay tártipte orınlanıwı kútilip atırıptı? Mine, bular haqqında sáwbetlespekshimiz. Raxmet. Mine, jańa aytıp ótilgen videoselektorda húrmetli Prezidentimiz tárepinen gúz ayında Jasıl mákan ulıwma milliy joybarı sheńberinde islenetuǵın jumıslar, sonday-aq, ekologiya tarawında, toǵay xojalıǵı tarawında, suw xojalıǵı tarawında orta buwındaǵı kadrlar tayarlaw máselesine áhmiyetli wazıypalar belgilep ótti. Atap aytatın bolsaq, Oraylıq Aziya qorshaǵan ortalıqtı hám klimat ózgeriwin úyreniw universitet, Green Universitet deydi. Soǵan qaraslı, minekey, hámme wálayatlarda texnikumlar ashıw. Bul degeni házirgi usı bizlerdiń tarawımızda orta buwında kadrlar tayarlaytuǵın oqıw orınları joq edi. Mine, Qaraqalpaqstanda awıl xojalıǵı hám agrotexnologiya institutı bar, sonda joqarı maǵlıwmatlı toǵayshılar tayarlaydı. Mine, orta buwındaǵı kadrlardı tayarlaw júdá bizge áhmiyetli edi. Sebebi sol tuqımgershilik yamasa náldi zamanagóy usıllarda tayarlaw, máselen, sol tuqımlardı zamanagóy texnologiyalar tiykarında teriw, barlıǵın texnik xızmetkerler atqaradı. Minekey, men oylayman, házirgi aytıp atırǵan Green Universitet qasındaǵı usı texnikumda zamanagóy ásbap-úskeneler tiykarında usı, máselen, islep shıǵarıwdaǵı barlıq processlerdi atqaratuǵın texnik xızmetkerler tayarlanadı. Bunnan tısqarı, usı texnikumlardıń qaslarında dendroparkler qurıw. Bul degeni, sol hár bir wálayatta ózine jergilikli ıqlım sharayatına mas keletuǵın terek túrlerin, kollekciyasın bir jerge jıynap, máselen, shet ellerde arboretum deydi, sonday. Bul, máselen, sol jergilikli xalqımızǵa da qanday bizde terek túrleri jaqsı ósedi. Sol jerden barıp kórip, óziniń qıytaq jerlerine barıp úyrenip, kózi menen kórip, egiwge sharayat jaratadı. Bunnan tısqarı, minekey, aytatın bolsaq, klimat ózgeriwin esapqa alıp, mine, jılına usı Green Universitet qasında jılına 1000 sol qánigelerdi mamanlıǵın asırıw. Bul, máselen, úlken jetiskenlik, úlken payda beretuǵın tapsırma boldı. Sebebi biziń mına toǵay xojalıq, klimat ózgeriwi boyınsha baylanıslı suw xojalıǵı, ekologlardıń házir mamanlıǵın asırıw institutı joq edi. Házirgi islep atırǵan, máselen, sonsha xızmetkerler zamanagóy texnologiyalardı úyreniw. Máselen, shet ellerde, bir ápiwayı mısal aytatın bolsam, sol sabıw deydi, payvand deydi. Sabıwdı da avtomat tárizde islenedi. Biz de ele qoldan islep júrmiz. Áne, solardı jańaǵı universitettiń qasında ámeliy úyretedi. Bular, máselen, sol kelip, sol 1000 xızmetker mamanlıǵın asırıp kelse, orınlarda sol proizvodstvoda, islep shıǵarıwda, basqa óndiriste, basqa rabochiylarǵa, isshilerge, jumısshılarǵa úyretedi degen niyet bar. Bunnan tısqarı, minekey, jáne bir áhmiyetli nárse, Ózbekstan boyınsha bes jerde, sonıń ishinde Nókiste galofit ósimliklerdi jetistiriw, baǵ jaratıw. Bul, ásirese, minekey, biziń Qaraqalpaqstanda tiykarınan bir 90% jer maydanı shól maydanlar esaplanadı. Yaǵnıy bularda tiykarǵı ósetin ósimlikler galofit ósimlikleri, yaǵnıy galofit degeni joqarı shorlanǵan topıraqqa shıdamlı ósimlikler, bir jıllıq, kóp jıllıq. Bulardıń ishinde, máselen, mal sharwashılıǵına juǵımlı ot-shóp penen payda beretin bolsa, ekinshi dárilik qásiyetke iye ósimlikler hám bar. Bul, máselen, erteń sırt elge eksportqa jiberetuǵın yamasa sol respublikamızdıń ekonomikalıq jaǵdayın jaqsılawǵa óziniń xızmetin kórsetedi. Sol siz aytıp atırǵan, Muratbay aǵa, házir sol ósimliklerdiń ayırımları, hátteki, mine, jerdiń qunarlıǵın arttırıwǵa da óziniń xızmetin tiygizedi eken, paydasın tiygizetuǵınlıǵı, sol bizler sol rubrikalardı tayarlaw barısında qánigeler menen sáwbetleskende usınday ósimliklerdiń bir paydalı táreplerin de aytqan edi. Álbette, álbette. Bul endi qunarlıǵın asırıp qoymastan, mine, házir espe qumlar bar bizde. Máselen, samal báhár, gúz aylarında, máselen, 10, 15, ayırım waqıtları 20 metr sekundına samal boladı. Solardı, sol waqıtta qumlar, espe qumlar háreketke kelip baslaydı. Bunı, máselen, sol házirgi aytıp atırǵan galofit ósimlikleri, bunnan tısqarı, minekey, seksewil, qandım, júzgin, cherkez, bular, máselen, úlken puta ósimlikleri bolatuǵın bolsa, jańa aytıp otırǵan galofitlerimiz hám bar ǵoy, málim dárejede sol qumlardı irkedi. Shań-tozańlardı irkip. Hám jańa aytqanıńızday qunarlılıǵın arttıradı. Demek, biz úsh qumlıq bar bizde. Qızılqum, Ústirtte, máselen, Ústirt tegisligi deydi. Úshinshi, mine, tazadan bolǵan Aralqum. Mine, usılardıń úshewiniń hám, máselen, ósimlik ósiw dárejesi úsh qıylı. Minekey, sonıń ushın hár qaysısına hár qıylı barıp usıl qollanıw kerek. Bul, máselen, jańaǵı jaratılǵan baǵ penen jańa texnologiyalar asasında usı úsh qumǵa úsh túrli usılda galofitler kóbeyedi. Demek, bul hár tamanlama hám jerdiń qunarlılıǵın arttıradı, hám espe qumlardı toqtatadı, hám jańaǵı aytqanday dárilik, hám mal sharwashılıǵına juǵımlı ot-shóp bazası payda boladı. Xızmet etedi. Hám bul mına texnikum, jańa aytıp otırǵan institutlarda yamasa oqıw orınları, joqarǵı, orta oqıw orınlarınıń studentleri ushın bir ámeliy, ózim kózim menen kórip, qolım menen uslap, keleshekte sonı óndiriske endiriw máselesinde bularǵa bir tájiriybe boladı da olar. Tájiriybe boladı. Durısında da. Endi, mine, toǵay xojalıǵı tiykarınan óziniń pitomniklerine biziń ıqlım sharayatımızǵa beyimlesken sol terek nállerin jetkerip beredi. Sol wazıypalar belgilengen. Biziń sol sharayatta ulıwma jılına qansha terek nálleri jetkerip beriw wazıypası aldımızǵa qoyılǵan? Sol boyınsha aytsańız. Búgingi kúnde toǵay xojalıqları tárepinen bir qansha jumıslar ámelge asırılǵan bolsa, tiykarınan nál jetkerip beriw, jetistiriw. Rayonlarımızda 14 xojalıǵımız bar, toǵay xojalıǵı. Bular tárepinen jılına, hár jılı 200 gektarǵa shamalas maydanda nálxanalar shólkemlestiriledi. Bular tiykarınan dekorativ terek nálleriniń tuqımları hám olarda ósip shıqqan nállerdi kóshiriw menen sol náller jetistiriledi. Endi atap aytatın bolsaq, hár jılı Qaraqalpaqstan Respublikasında Jasıl mákan sheńberinde 14 million nál egiliwi rejelestirilgen bolsa, bunnan 3 millionǵa shamalas nál sol toǵay xojalıq tárepinen jetkerip beriw wazıypası belgilengen. Búgingi kúnde de usı gúz máwsiminde 5 million 250 nál egiliwi rejelestirilgen bolsa, toǵay xojalıqları tárepinen 1 million 400 nál jetkerip beriw wazıypası belgilengen. Tiykarınan endi qanday túrdegi ósimlik, mısalı, nál túrleri egiledi, mısalı, siziń sharayatqa qarap, jerdiń jaǵdayına qarap degendey? Bizlerdiń endi Qaraqalpaqstan sharayatında hám ıssıǵa, hám shorǵa, hám qurǵaqshılıqqa da shıdamlı bolǵan tereklerimizdi tiykarınan toǵay xojalıqları tárepinen jetistiriw wazıypamız. Bularda atap aytatuǵın bolsaq, qaraǵash teregimiz bar, yasen bar, jiyde bar ózlerimizdiń, tal bar, aq tereklerimiz bar. Tiykarınan usı tereklerimiz úlken masshtabta jetistiriledi. Endi Jasıl mákan ulıwma milliy joybarı sheńberinde alıp barılıp atırǵan jumıslar xalqımızdı, mine, bir maqset jolında birlestirip atırıptı. Yaǵnıy olar, mine, sol ekologiyalıq mashqalalardı turaqlastırıwǵa, mine, xalqımız jámleskenlik penen bas qosıp atırıptı. Mine, ásirese, usınday gúz aylarında bul jumıslar, mine, háwij aladı. Endi qánige sıpatında sonı aytsańız, mine, qáytkende biz jaqsı nátiyje alıwǵa erisemiz? Endi jasırarlıǵı joq, Áziz. Biz sonday jaǵdaylarǵa gúwamız. Mine, terek nálleri otırǵızıladı, degen menen onıń tutıp ketiwi sol namálim jaǵdaylarda ushırasıp atırıptı. Quwrap qalıw jaǵdayları da baqlanıp atırıptı. Endi, mine, bunıń aldın alıw ushın sol terek nállerin otırǵızǵanda hár bir zamanlasımız ne nárselerge itibarlı bolıwı kerek? Álbette, mine, sol jańaǵı atap ótilgen selektorda húrmetli Prezidentimiz tárepinen hám suwsız jerlerge terek egiliwi sınǵa alındı. Sonıń ushın, minekey, hár bir ministr, hár bir hákimge Bıyılǵı gúzdegi terek egis maydanlarınıń ózleri tek suw menen támiyinlengen jerge, sol topıraǵı tayarlanǵan jerlerge egiw wazıypası belgilendi. Bunnan tısqarı, minekey, investiciya dástúrine sol tereklerdi keleshekte tárbiya beriw 3 jıl, máselen, dawamında tárbiya beriw ushın investiciya dástúrine kirgiziw tapsırıldı. Bul hám keleshekte jańaǵı tereklerdiń qarawın, ósiwine óziniń jaqsı járdem beredi. Jańa, álbette, jańa aytıp óttińiz, bul nárse kópshilik jerde hám gúzetilip atırıptı, baqlanıp atırıptı. Sonıń ushın, minekey, terekti egiwden aldın bunıń jerin tayarlap alıw kerek. Sóytip bunıń shorlılıǵı dárejesin hám biliw kerek. Sol egetuǵın adam soǵan qarap terektiń túrin tańlaw kerek. Máselen, terektiń túrleri, jańa Azamat aytıp ótkendey, qaraǵash, yasin, tutlar, máselen, sol orta shorlanǵanǵa beyimlesken bolsa, jiyde joqarı shorlanǵan jerge hám ósedi. Máselen, kollektordıń boyları, áne, soǵan qarap, máselen, maklyura deymiz, ya bolmasa gledishiya deymiz. Terektiń túrleri kóp. Katalpa, máselen, yasinge qaraǵanda suwdı kóplew talap etedi. Demek, sol diyqannıń ya bolmasa jańa mekemeniń aldında suw menen támiyinlengenlik bir qáwip astında bolatın bolsa, demek, ol jerge katalpa yamasa jańaǵıday suwdı kóp talap etetuǵın ne ekpew kerek. Tallar, máselen, júdá joqarı suw talap etkish, máselen. Eń utımlı usıl qánigeler menen másláhátlesken halda jantasıw kerek bul jumıslarǵa. Durıs, durıs. Mine, bunı, máselen, biziń toǵay xojalıqları, máselen, házir búginnen baslap hámme rayonlarda, Respublika Ministrler Keńesinde shtab dúziletin bolsa, áne, sol shtabta toǵay xojalıq qánigeleri otırıptı. Olardıń telefonları bar. Yamasa toǵay xojalıǵı komitetine kelip hám, hámme rayonlarımızda toǵay xojalıǵı mekemeleri bar. Áne, solardıń qánigelerinen másláhát sorasa da, másláhátsiz bolmaydı. Sebebi bul bir jıllıq emes, eki jıllıq emes, bul keleshek ushın. Sonıń ushın, minekey, jańa aytıp ótkenińizdey, ózi eki mapazı bar terek egiwdiń, báhárde, gúzde. Gúzde ekkeni, endi Muratbay aǵa, keshirersiz, gápińizdi bóldim. Endi bizler diyqanlarımız benen sóyleskenimizde olar aytadı, endi gúzde egilgen sol nállerdiń tutıwshańlıǵı 90-100% deydi. Awa. Báhárge qaraǵanda. Sol nege ekenin bir túsindirsem bola ma? Sebebi bizde gúz ayı qolaylı ay. Awa, gúz, máselen, bıyıl erterek, minekey, keshegide qıraw urdı. Qıraw urǵannan keyin уже ósimliklerde uyqıǵa ketedi deydi. Uyqıǵa ketkennen keyin egiw kerek terekti. Ózi terek egiwdiń mapazı uyqıǵa ketip, endi oyanaman degenshe jer qatpasa, terek egiwge boladı. Demek, gúzde uyqıǵa ketti, minekey, házir oktyabr, noyabr, eger jer qatpasa, dekabrde egiwge boladı. Demek, 2 ay bizde tolıq terek egis mapazı. Báhárde bizde, máselen, jer qatıp turadı, fevral, marttıń ortalarına deyin. Sóytedi de, ne qıladı? Birden apreldiń 20-larında kún ısıp ketedi birden. Bizde júdá qısqa múddet. Sonıń ushın biz gúzde ekkenimiz jaqsı. Bunnan tısqarı, gúzde ekkenniń bir abzallıq tárepi, qısı menen bizde endi suw tamtarıslıǵı bar ǵoy báribir. Gúzde, qısta, máselen, jawın-shashın, sol qar astında ıǵallıq payda boladı. Bul hám bir jańaǵı tereklerdiń ósiwine óziniń tásirin, jaqsı tásirin tiygizedi. Sonıń ushın durıs aytqan, kim aytqan bolsa da, sizge gúzde ekken jaqsı boladı báhárge qaraǵanda. Báhárde, máselen, jawın-shashın, egilip bolǵannan keyin jawın-shashın azlaw túsedi hám birden kún ısıp ketip, ol iykemlespey qaladı. Raxmet aytamız, Muratbay aǵa. Mine, Muratbay aǵa haqıyqatında da bir bahalı maǵlıwmatlardı berip ótti zamanlaslarımızǵa. Mine, bunnan kelip shıǵıp, mine, Jasıl mákan ulıwma milliy sol joybarı sheńberindegi jumıslardıń orınlanıwına xalqımız da sol óziniń úlesin qosıp, mine, hújdannan jantasıwı múmkin hár bir zamanlasımız. Usınday másláhátten keyin sizlerge jumıslarıńızda tabıslar tileymiz. Bahalı maǵlıwmatlarıńız ushın raxmetimizdi aytamız. Húrmetli teletamashagóyler, mine, bizlerge ajıratılǵan efir saatları da óziniń juwmaǵına jetpekte. Mine, jáne sizler menen qayırlı tańlarda kóriskenshe. Saw-salamat bolıń deymiz. Aman bolıń.